si pičku stara majka, ko ti jebem, bre? Ušjevem ti, mate. Gdje si? Šta je ciganina? Ciganine. Jebot ti, bre, majku. Jevem ti svoju pičku skemersko. Ja. Ti smiješ ko neka budala, jebote, život, koji si ti kid, jebote? Jebot ti, majku. Jebote, ja mater usta. Ti, brate, ne znaš kako se zoveš. Znaš koji si ti kid? Puni mjesec napolj, jarane. Hvala za kanal još jednom, brate. Imaš pozdrav od mene u klipu, čuš? Aj ne seri, mamu ti jebem. Ja. Jesi, da. E, Da, mi ime. rekorda, majku ti jebem. Koji si ti, kraljina, jebo? Snimam, jebote, život. A? Snimam, aj sramoti se još malo, aj. Snimaj, dobro. Aj. Brate, ideš na YouTube, znači nabiću ti toliki hejt. Da ću ti jebat mat, ti je ostro. Jebem ti se ovu pičku. Hoće ti u mene zeti jebat mat, ako je dobra. Koji si ti kid, jebote. Od tebe nema veće kida. Jebem ti ja sve što imaš. Aj mrš, pičko jednu usrano. Aj mrš, aj čao. OMG, ljudi, jeste vidjeli ovo? Sad ću vam pokazati chat, pogledajte sad ovo. Imamo skroz gore. Jo, brate. Samo sekundu da idem do gore časko. Ok, ljudi, ja vidi ovo. Ja sam ga pitao, ima ko da mi da hakovanje prema free ljudi, please? On kaže ima. On kaže, ja pitam ko? On kaže ja moj, a ja imam. I gledajte sad ovo, ja sam tu napisao sve to, ali džabe možete slobodno probaviti. Evo, sad neću ti dam kao to. I ja mu dam sve tu i dam mu šifru od kanala. I dam mu ovaj kod pošto je trebao. I kaže lik, ja mu kažem sad ću promijeniti lozinku pošto me lik skamo i rekao je da neće kao da mi da više. Ja mu kažem aj daj bla bla bla. I ide vrati si skemer, vidite sve to. Si skemer svi dizlajkuju bla bla. I tu smo se poslije psovali. Tako da ljudi, to je to što je čokli, pa nas se danas svida. Ako jeste stavite like, share, subscribe, mislim, sad će. Pozdrav.